একো কথাই মামাই নুশুনে। আমাক ক'ত বেয়া পাইছে? 2 মিনিট সময়ৰ কাৰণে মামা আপুনি আমাৰ ওচৰলৈ আহক, আপোনাক আমি যদি কিবা ভুল কৰিছোঁ আমাক আপুনি ক্ষমা কৰি দিয়ক মামা, আপুনি আহক। Lapen alangli la Doctor Ranoj Pegu alangli akehai si laso abang klardak pen ningjelo lapen adunthu abangke non central government, jitu niki Delhi rongsopi central government pen ke alangli, jitu education minister, Dharmendra Pradhan akehai pen chetongsi central pen ke ko-ansi ako dak nang plus dunji ma alangli non prapjin pen chingvai ponpo pusi nelitum aphan laso alam abangke alangli nangchi reply dunlo, nang ningje dunlo je Orunodoi scheme abangke tun nang nimarli atum aphan ke pipon thekthelo pusi alangli klardak pen ningjelo lapen hala alangliphan pipe sitame hala alanglitum hem kaprek a-members mate kaprek abangphu abangphi atum aphan ke piponji langponpo pusi alangli lamchak nangkipidun. Lapen adunthu ako dothulang alangli pulo la jitu Karbi Anglong arlo ta local kadokave All Assam state angkang arlo kitun kedang nimarli atum mane ke chiklo jon throksi, mane ke chiklo jon sirkep, mane ba ke long long longle le lahai honorarium latum dang nimarli atum honorarium kelongle atum ta dopik la. Sita lasi alangli non prapjin pen education minister laso list abang dak nang submit nangpo pusi alangli sodak pen nelitum aphan nangpachinidun. Lasi pini dak dharna kedo alam theke pini abangke nimarli atum ta isi successful si neli thekdam longlo lapen nening aronglo. Lasi kadokave tun dang Karbi Anglong angkang arlo tun dang nimarli atum aphan seta ning aklong pen suri suri kardom pajirlo, kardom.